Santos, nag-tres na naman. Pantayan si Ronan. Uy, grabe. Chano, nice size. Beltran, to Ronan. O Mark, ganda ng pasahan. Grabe yung pasahan. First game. Team Ronan versus Team Chano. Gandang laban to mga pre. Ako ni Vince. Gigi Velasco. Velasco, long shot, 3 points. Wala. David. Beltran, pasa kay Mark. Mark, wala. Kuha ni Vince. Bigay kay C. C, 3 points. Wala. Kuha ni Vince. Vince, easy 2 points. Wala pa rin, easy 2 points. Isa pa, yun. Score 2-0. 3 points, Vince. Wala. Rebound ni Mark. Mark. Gigi Beltran. Beltran, 3. Mark. David, 2 points. Beltran. Gigi David. David, pasa kay Berdin. Kuha niya, C. C, nangganap ng papasahan. C. Bigay. Bigay kay Lan. Velasco. Velasco. Tiniraan. 2. Velasco. Velasco. C. Wala. Kuha ni Beltran. Beltran. Nice, sayang. Mark. Anak ng lulusutan si Mark. Yun o, ganda. Anak ng lulusutan si Mark. Yun o, ganda ng Mark o. Nalo. Kelly, C. 3 points. Yun, una naka 3 points si C. Score 8-4. Lamang ang team ni Vince. C. C, 3 points ulit. Wala. Kuha ni Vince. Hindi. Taping ni Beltran. Dalang bola ni Beltran. Bigay kay Mark. Mark. Easy 2 points. Siyempre, oh. Sir Ponce. Oo, sa gilid. Score 8-6. Lamang ang pula versus Bulls. Berdin to Beltran. To David. David, pumasok sa ilalim. Binigay kay Berdin. Berdin, 2 points. Lan Velasco, 3. Wala. Kuha ni Beltran. Beltran. Bigay kay Berdin uli. Berdin, 2 points. Score 8-10. Lamang ang Bulls. Velasco, rekta. Pinilit. Wala. Kuha ni Mark ang bola. Mark to Berdin. To Beltran. To Berdin. Berdin uli. Wow, 6 points sa si Berdin. Galing ni Berdin. Score 10-12. Lamang ang Bulls. Vince, wala. Wala. Berdin. Berdin, wala. Kuha ni Mark. Lan Velasco. Lan Velasco. Beltran. Berdin. Score 10-14. Lan Velasco, 3 points. Yun na, Lan Velasco. Wala sa camera. Berdin. Berdin. Beltran. Beltran, 3 points. Wala. Lan Velasco. Lan Velasco. Velasco, 3 ulit. Wala. David, David. Mark. Nice. Foul na naman, Mark. Sige, free throw, Mark. Pasok mo na para matapos sa first quarter. Wala pa rin. Ayan na, umawi kay Mark ko. Shoutout kay Ronan, no?
Shout out! Shout out! Second quarter, 13-16 naman ang Bulls dito ah. Chano. Kay Gino, pasa kay Ronan. Ronan, 3 points. Bang. C, dalang bola. C. C. Felix, stress. Yun. Felix, stress. Yun. Felix, stress. Ronan. Ronan, push. To Berdin. Berdin, 2 points. Chano to De Los Santos. Score 19-18. Lamang ang pula. C, dalang bola. Bigay kay Chano. Chano. Uy, ganda ng peke. Ayun o. Chano, foul, counted. Tibon Jesse. To Berdin. Berdin, bandayan ni C. Aipit. Ayun, tinira. Ayun, nice. Berdin. Felix. Tres ulit si Felix. Uy! Tres ulit si Felix. Uy! Grabe! Grabe, Felix. Score, 24-20. Lamang ang pula. Ronan, tres. Burado. Chano. Chano. Binuwian ng tres. Wala. Kuha ni Ronan, bola. Ronan. Ronan to Berdin. Berdin na naman. Traveling. 3 seconds. De Los Santos. Wala. Ronan. To Berdin. Berdin. 2 points. Binuwian. De Los Santos. Chano. Chano. Wala. Kuha ni Ronan. Ronan to Berdin. Ronan. To Jesse. Mas nilalim. Yun, bili yan ng sapatos mga tol. Baka gusto nyo bumili ng sapatos, PM lang kayo sa FB page namin. Golden to po ang pangalan ng page namin. Marami pong pagpipilian. Kung may hanap po kayong sapatos na hindi nyo nakikita, PM lang po kayo para masenda namin kayo kung anong meron kami. Thank you. Yan, golden to po mga bossing. Chano. Chano. Grabe. Uli. Score 24-27. Pero nandala bola. Bigay kay Gino. Kay Gino, Pinus. Bigay kay Berdin. Berdin, 2 points. Chano. Chano. Wala. JC, kuha ang rebound. Balik kay JC. Foul. First attempt. Wala. Second attempt. Wala pa rin. Gino. Ayos. Don't bring. Ronan. Third quarter, 24-31. Lamang ang Bulls. Kuha ni Mark. Mark, 2. David, 2 points. Nan Velasco. Velasco, 3 points. Bang, wala. Kuha ni Mark. Mark. Bigay kay Ronan, 3. Wala. De Los Santos, 3. Yun. Ronan, 2 bola. Bigay kay Mark. Mark, yung diskarte. Mark, wala. Lado to De Los Santos. De Los Santos, nag-tres na naman. Bang! 31-33. Ronan, 3. Wala. Juan Velasco. Hindi. Brando. Si Chano. Chano, nag-tres. Bang! Ronan. Mark. Foul. Mark. Score 34-33. Mark. First attempt, wala. Malas yun ni Mark sa labas. Second attempt, para kay Mark. Wala talaga. Dan Velasco.
Velasco to De Los Santos. To Chano. Chano, 3. Bang! 37-33, lamang dito ang bola. Bulls, Ronan, to David. David to Mark. Mark, to Gino. Nakuha Librando. Isa pa, Librando. Gino. David. Mark, Pinush. Huli, nakuha. Chano. Dumidiskarte, Chano. Bantayan si Ronan. Uy, grabe yung ikot ni Chano. Sayang, wala. Chano ulit. Chano, dala bola. Bantayan si Ronan. Velasco. Pupus, Velasco. Push. Galing, Librando. Sayang. Kay Gino, kuha bola. Bigay kay Ronan, 3. Ganda lang pasahan ng dalawa na yun. Napakasimple lang. Velasco. Rebound. Kuha ni Mark. Mark, Romecta. Nice pass to David. Mga tol. Chano. Nakakuha ng libre. Chano, wala. Mark, narekta. Hindi. Bigay kay Gino. To Lan Velasco. Still ang bola. Chano. Nice size. Step. Pero Ronan dalang bola. Bigay kay Beltran to Ronan. To Mark. Ganda ng pasahan. JC, dala bola. JC, Romecta. Foul, counted. 31. Ayos. JC. Ayos. Score, 41-40. Lamang ang pula. JC, 3. Wala, kuha ni Velasco. Velasco to Vince. Vince, 3. Yari na kay Vince yan. Wala. Velasco, hindi. Tapikan, Beltran, nakakuha ang bola. Beltran nag-3. Bang. Chano, dala bola. Chano. Uy, grabe. Grabe naman. Ba talaga ang hugot si? Gino. Dalang bola. Connecta. Huli. Mark. Dala bola. Bigay kay JC. Wala. Isa pa, JC. Yun. Dala bola. Chano to Ronan. Dumidiskarte. Grabe yung ikot ni Chano. Wala. JC, uhuli ni Chano. Chano, labas ang bola. Chano to Lan Velasco. Lan, 3. Bang. Mark to Ronan. Ronan to JC. Ayos. Score, 49-47. Lamang dito ang team ni Chano. Foul. 2 shot para kay Chano. First attempt. Bang. Last attempt ko. Score 50-47. Una maka 60. Panalo na. Wala. JC to Vince. Kuha ni Velasco. Nag-3. Wala. Kuha ni Vince. Kuha pa rin ni Vince. Grabe si Vince. Score 52-47. Lamang ng 5 ang team na pula. Oy, Mark, easy 2 point. Chano to De Los Santos. To Chano ulit. Chano. Velasco. Pinupus si Velasco. Foul. First attempt, Velasco. Bang. Score, 53-49. Second attempt. Wala. Kuha ni Jesse to Ronan. To Mark, pinasok. Bigay kay David. Nice, David. Waso, wala. Kuha ni Chano. Chano nilabas ang bola. 53-49. Chano. Chano, 3. Wala. David to Mark. De Los Santos, nag-3. Score 56-49. Lamang po dito ang bola. Naghahabol sila ng 7 score, mga tol. Unang maka 60, panalo na. Mark dala ang bola. Mark. Pinus. Wala.
Kuha ni Jesse. Jesse. Foul. Sayang. 2 free throw para kay Jesse. First attempt. Wala. Second free throw para kay Jesse. Wala. Kuha ni Velasco. Velasco de los Santos. Nagtresa naman. Wala. Mark. Mark to Ronan to Gino. Gino. Ayun, Easy 2 points galing. yun eh. Okay din, okay. Golden, ano po? Juan Mapagmahal. Chano. Ha? Juan Mapagmahal po. Ayun, yan. Hanapin ko yung mamaya. Ayun po, salamat. Chano nagpupush. Chano pinus. Pinasa kay Velasco. Velasco to Vince. Sayang. Abutan ng oras. Ronan to Mark. Mark de la bola. Mark to Okay. Shoot! Jesse. Wala. Kuha ni Chano. Nurilo na sa akin. Chano di diskarte. Chano. Binigay kay Velasco. Velasco foul. 2 free throw para kay Velasco. First attempt. Score 56. To 51. Pumasok ang isang free throw niya. 57 na po sila. 3 na lang ang habulin nila dito. Panalo na sila mga tol. 3 na lang. 3 score na lang. Bang! 2 score na lang sila. 58 to 51. Mark to Gino to Jesse. Wala. Nagkatapikan. Jesse. Wala. Gino. Vince pala, sorry. Vince Velasco. Vince Velasco. Pasok, tapos ang laban mga tol. Nanalo ang team ni Velasco mga pre. Team ni Vince. Malakas.